Tangkai Kihoi YouTube channel in tuni hin man leh mual thu, mo thâkna, satha, zu bûk dan chungchâng hi Pu Liankhawthang tawh holimna neikhawm dingin a kisingsa'n. Chun tuni, chun man leh mual hita henlang, i chawndan khenkhatteu khangthak tamtak in i la hetlo, i la hetmil gam um u. Zia YouTube channel ah kipat hin i zil be ding uh leh i het be diu tamtak a um ding le kinep a um hi. Pu, kipâk um hi, la hun hoi tak mai lei pi. Tuni hin khan, man leh mual chungchâng haw gen thei um ziakin, nang chung leh Pathian chung in kipâk thu ka gen masa ahi. Kei le ka kipâk hi. Thudot ding haw i pat masang in, a masapen in nang la biography ti diam, nangma chanchin, la umna mun, la khua ei genpiak thei diam? Kei chu tutu ahi Gochinkhup veng um kei le le, ka khua taktak chu Timunjang, Tualbung lam, Tualbung kiang ahi. Ka pianna hileh Kharam Vaiphei khua la piang ka hi. Thil dang chu tampi Society lam, VPC hita hen lam, literature lam ah hi mawpuakna la nei ti haw le um leh ei genpiak le chun. VPC hi VNO a kiti lai a pat a kha, Pu Nengdolian President ahi a kipat kha tu tam nunung pen tiang ahi. Chawl kha nailo a cabinet hi kum 20 val chawl lo a cabinet a la tu zom ka hi a chun, ka hun tam zaw hin Custom leh Culture Secretary hi ka la puak to ahi. Zia ban ah chun Vaiphei Literature Society hi 2006 a kipat a kha member a ka la pang to a, tu'hin chairman ah, Literature Society chairman hi term thum, term li ka puakna hi tai. Kipâk a um a, i pu vak holimna pat i het thei ding uh chu society hita henlang, Vaiphei chawn leh khan hita henlang, chun literature lam ngaina mai ma ma ahi ti chu vak mudaw thei in um a, ama chung in le a vêl in kipâk thu i vak gen masau ahi. Thudot hi a ban in vak chia zing le hin, a masapen in mo nung del ah hin a kuan lamte hin bang a chawi u ahiloleh bang gual in a kuan u ahiloleh in nei lamte hi bang gual ah a la kisingsa ahiu em ti hi chawmkim chan lei vak genpiak le chun. Mo nung del ti hi mi nu leh pa kihotuak ah kichêng lo ah, a kizampite chung ahi mo nung del um ahi bep a maw. Chu a kizampi ua, nu leh pa hetpi lo a la kizampi ua hileh, a nung delte kha upate a la bawl dan chu, chanupi tawh, a chanupi ka ti chu a zi neipa chanupi hi tawh, a upa, a insung ua upa pen tawh, chun a becha a kiti maw. Chu tawh a nuteu pakhat pani a pui thei thei u, zu hawm di a pui u, zu bêl khat a pua a. Chun puan le lutuam a hem, laisui hem di khat kha a pua a. Chanu lian pen ahileh lutuam, a neu pen ahileh laisui ahi. Hi di kha a pua a, zu kha a va bûk ua, a va kipuang u. Chu a la phat nak ah, a thu a phat ah, a kipiak nak ua, a oi nak ua hileh, thivui theina a ti ua, a puan kha hung nusia ua maw. Tulai hi luangkaidawna ti ua, luangkaidawna kiti pen in nidang lai a um lo ahi chu. Thivui theina a ti ua, puan a va nusia ua, a la sâng ua nute'n maw. Hi chu a sân lo hilo hileh chu a thubuai a tai tina hi a. A ti leh, tu la vak genna chu, zuthol kiti pen chu nidang lai tawh tu hi i zuthol uh chu kibang nalai hem ahiloleh kibang talo hem? Zuthol a tiu chu maw. Zuthol hilo in zubêl ahi chu. Chanupi in a puak chu thol kiti chu zu um ahi chu. Zu puakna um haw hi, sim lamte'n thol ahi a ti ua maw. Tui um hileh tui thol ahi ti sek chu. Tui puakna bawm. Zia chu bawm ahi chu. Tu chu mo nung delna chu zubêlpi a puak ahi chu. Chu zuthol a kipawllo ahi chu. A ti leh zia hun lai a chu, zuthol tak tak chu a la chawi u hileh tu hi thingpi ah, thingpi bêl ti tawh zuthol chu a la kibang ei chu maw. Tu i gen gual a chu maw. Zu thawl hilo in, zu bêl, zu bêl a puak ahi chu. Thawl ti chu um neu cha hi chu. Chu zu kha mi a tawm pen a 10 bêk in chêp thei di kha, zu, amau'n zu a huan um ahi chu la. Zia zu kihuan kha bu tawh, vai tawh, a huan nu a hapta khat vel a bil phat tak ua leh a phang tai a ti ua. Zia zu pen kha chêp thei phat tak ahileh a phang hi ti ua chêp bep puai. Zia gual a chêp thei hita zu kha a bêl a bêl leh zawm pengpung ven ti aw, ti chan chan haw leh san de zia chu chanupi khan puan tin maw. Zia chu a va bûk ahi chu. A tu leh tu hi Christian i hung hi zaw nung ua hi zu bêl pen chu thingpi bêl i hung theng ua chu maw. Thingpi bêl a kitheng a ta chu. A khuti leh tu chu a kuan lamte kisingsak dan hi maw. A ti leh in nei lamte chu bang gual ah la kisingsa ahiloleh bang gual ah chu a la um hiu em? Zia ni pen tak ah chu amau haw'n kisingsakna chu um le a nei pua a, a kipuangte a hung ua hileh amau'n le a insung tawite in, tulai hi pau thak i mang ua insung dongcha ahi ti ua. Gualluite'n dongcha a la mang pua a, dongcha i ti hi Simte Paitete'n dongcha kiti pau hi a mang ua. A leh eu chun insung tawi ahi ti ua maw, Vaipheite chun. Ama'n le a insung tawite ko intin, a hung kipuang ui ti chu bangma genpiak di tampi neilo leu le maw, a pha a sak diu, sia sak diu, zia kha insung tawite tawh va kiho intin uh. Zia kihonau thupukna dungzui u chu khatte kiang ah thu gen da ko e. A ti leh in nei lamte chun zu chu a la dawnpiak talo leu. A dawnpiak lo ua hileh chu chu a phal lo kei hiu tina hi eng maw. A phal pua a. Khuti leh a mo chu a va thak kit ing diu ahi di. A thak lo ve, chu a mote hi khoi a, ei pui khenkhat a tin tin u, jam gam la deu deu intin u. Kha leh hausa in po tung intin u. A siat a kisei ing sek eu chu. Ti leh tu hi, zia tak chu i vak kichian ta ma ma zing a maw. Mo nungdel te, in nei lamte thilbawl leh umdan chu. Chun a ti leh a ban ah hin mo thâkna sa kitha ti hi maw, eima chawn dan ahi, bang gual gan kimang mang a hem, vokcha kimang a hem, bawng kimang hem, sil kimang hem, ahiloleh tu bangzat hi ngai khel khel hem ti a um em? Zia tu la thudot chu, zia thu chu i tun theina ding uh, zia masang chu vak gen leu hin bang a ti di. Zia chu a bul a pat i gen pat lo leh hethiam lo di leu chu. Ni dang lai chu maw, mi pakhat chun a pute chanu a kichênpi lo ahileh, a pute hin, a pu ti chu a nu nung lam ah, a nu suapi hem a paneute hem khat a, a cha hile le a kichênpi lo ahileh, ama hi a pute simmaw ahi a ti ua. A pute khan sil khat a gam zing zing sek eu chu. Aw, a tuteu chu a gap thei u maw? A gap thei u chu, a gap u chu. Ahileh kuama cha hi a pu simmaw a sil khat liau di hi nuam kuama ki um lo ahi chu. A khang ah a pu simmawte ti ua, min demna le mang nuam nalai u chu. A chu a pute kiang a lut tei tei. Ahileh chapa upa pen a di chu, zia chu gen chu. Chapa panina pathumna lam a chu a chuam a ta. Nungak khat a doi u ahileh, a va don ta ve, zu a pua ua, a va gen kha ua. Ni thum vei tiang thingpi ki awm sek ahi chu tulai maw. Ni dang lai le thum vei tiang zu a bûk u hi chu. Ni vei tiang zu a bûk phat tak ua hileh, i ti khat e bawl u, salam etna hi a ti ua maw. Hi chu aisanna hi chu. Hi chu, a mo dot pen uh a pa hin vok no tuk thum di vel cha khat hi, tuk li ting lo di, tuk thum di vel cha khat hi a la man intin maw. Hi chu aisanna dingin, hi chule tulai hi sûtpi nei ta pua ua, sût lai, in khuam lailung, in lailung khuam a khu maw. Zia bul a khu that intin, dawtlum intin uh. A dawtlum di pa i ti hile, pawsal a ti bukim lo, oi lo maw. Chun a mêl sisian gen le, gendawk vang le hin, a pawsal hina a thuam pua le, a kitan bangte, bangte oi lo hi nalai chu. Zia kha chuleh a moral character maw, a nunchan a khanchan hile demkai lo mi pakhat. Chun Chalukim ti chu, chanu le chapa le pani ni nei di maw. Chalukim hing hi nalai khel khel di. Zia pa chu a dawtlupsak uh hi chu. A dawtlupna ding uh hi thiampu'n dawi hung sam a, Pathian hung koi chu. Chung ah Pathian, i pu i pate kha thi thasang a hoilo kha, Pathian hoi u kha. Chung ah Pathian, zia nu hi tawh zia pa hi ti a min a sua gel gel a maw. Kichênsak di ka gual uvin, pha la sak ahile sathin salung hung pha hen lang, salam hung thiang hen a ti maw. Zia chu zia pa khan a dawtlum a, a en u, a thinlung kha, sathin salung naran a pha ahi nak ahileh, Pathian le a nuam ei, ei u chu chu a nuamsa ahiu a kiti a maw. A mak dan chu sathin salung haw le a chuam um ziang thei kha. E chu mihiam lei a um hi tiu, ite chu thi tei tei maw. Bupang a um hi tite ma hausa tei tei maw. Sa lei a um hi tite le um ahi chu. Hi chu sathin salung a chu hi a tu. Sathin salung hi a mak dan chu e tu le, a chuam chuam a la um ziang thei ahi chu. E chu Pathian in le pha a sa nai a tiu ahileh, e kha, amau kha a kichêng dingin a kiho tau chu. Pathian in zia sathin salung kha a mut po le lo mai chu. E kha a sia um ahileh, ei u kilungsiat u, i kidoisak vang u, i pu sau a nuam pua ti, pu sa ti chu Pathian a ti nau chu. Pathian a nuam puai, a hai tai tiu a tiu a, a thasia um puai tiu tiu a, hai kit diang u maw. Zia chu pakhat. Ahileh zia chu a pha ta. A pha ahileh a hung kipâk chiat tau a, i phat tak chuleh, zia hun hileh amau hun a chu calendar um lo hintin maw. Calendar nei nailo. Chung tha hi hi amau a gel sek, a et sek u chu. Tha thak ni leh, tha thak ni kipat a, ni zia zat ni, thalik ni, thaman ni, thalik ni kipat a zia zat ni ti haw hi khel khel ahi chu tha hi amau hi, tha en thiam le tam ahi u chu lam. Guazuk di le tha en u he eng tu kum gua tawm di tam ti le tha en u he thei u chu. Zia kha kitiam u maw. Zia ni hileh, sumtansa kitha hi tiu, a tiu a maw. Sumtansa tha di ni kha, a tiam u. I chu a kâl lak a hun di kha amau le zu haw bang haw kiginna ding ua. Zu hi a tawm pen a hapta khat hapta ni lo ahi, chêp theilo ahi chu. Phang theilo kha hi ka maw. Zia hun di haw kha le amau le hun a kipia a maw. Hi chun a ni a hung kitiam u tak chuleh sumtansa, tin tin sumtansa kiti chu, mo chungchâng ah mo man, sum hung kipete, sial hung kipete, thil hung kipete kha sum leh sial kiti ahi chu. Sial hi mai thei lo, mai thei le le sum leh sial a, a min kigen ahi chu. Ziate thu kitanna sa chu tina ahi chu. Sa poimaw ma ma ing ahi chu. Mo sa tha lak a poimaw pen chu hi chu ahi chu. Zia chun gan thisan a sua diu, zia lai tak a kha, a kiho u, sabâk le a nêk diu kihâksialna, kihâksial gelna a maw, ka he nai tina kha a bawl u hi chu. Kha vokcha hileh tuk li nuai awi lo ahi chu. Vokcha hi tuk li a tin lo leh sapi ting ah kila lo. Zia chu thupi genna pang theilo. A neu pen a tuk li hi sek ahi chu a. Hi chun sumtansa hi ni dang ah chu zia i ka sam hung kisiam lai aw, ahi bawng hile nei nailo diu chu thingtâng gam ah kichêng in maw. Vok leh sial ahi chu kêl tawh i nei u. Hile le gancha dang hi a that pua a. Vokcha khel khel ahi chu. Hi chu that intin aw. A kichêng ziang ding ah, tuni hi kichêng di, zing ah khu kichêng di bang hitaleh, tuni hi sumtansa chu that intin u maleh. That intin u, kiho cha intin u, van ken di haw si le pi intin u. Hi chun sawng le mi nei zo ahileh, a pate hi mi nei zo ahiu leh, sawng tin tin u, a numei ken di sa, vok a hem, bang a hem, kêlcha uicha ti haw chu awilo ei ing ta, tu hi phai gam ei chêng a bawng um ta, bawng hi i mang ta a maw. Bawng a hem, vok a hem khat chu sawng ding ah tha piak intin maw. I sawng sa chu a hap ni hi tei tei intin. Tu hi bangtik tik lai em a kha hap khat paw bawl ui chu Vaipheite chawn dan ei pua siam kawm ahi. Sahap pani ahiloleh sawng kiti ngailo. Sahap pakhat chu sahap hi maw. Hap kiti chu sap pau hilo in Vaiphei pau ah a phel khat, a phel tina chu. Zia chu genna hin a phel khat ahiloleh a pang khat tina maw. Zia chu genna hi sahap pani, zia chu sawng ahi chu. Ahile, a leh sumtansa kha, a thau kha sumtansa hi sa poimaw pen pen numei man thu ah. Sawng kha chu a ken lo le le khawk lo nalai chu. Sumtansa that lo ahi, man kikhum theilo ahi chu. Tulai le sumtansa lei tha lo di leh man khum lo di ka hi ti thei hi nalai kha. Hi chu man i khum chu a chukna bei gual a um ahi chu. Hi chu a leh hi lai tak ah kha sumtansa kipat a kha, sumtansa hi a malpite ni tawh a dâk pakhat, hi chu mo in a kiken di. A dâk pakhat kha le a chuam a koi kit intin uh, hi chu in neipa, mo thapa chanupi â di maw. Hi kha hintin. Chun upate sa, salupang um kit nalai intin, zia sumtansa kipat a kha teksete zana leh a thu a hetpi ua, phattheina a chan theina ding ua kha, teksete an kuang ding ah sumtansa kipat khel khel a kha, mechuam khat mi panga tawh bep le hi sek ahi chu, hausate tawh. Khaw hausa um ahileh khaw hausa tawh, khaw upa, hi chu le khaw upa i ti haw kha leh, a insung ah ama chung ah, ama sâng ah upa zaw pawsal um talo maw. A kum chapang thimna le le maw. Ziate kha sa ne thei hintin uh. Ama têk ta hileh ama sâng ah upa zaw a um ahileh chu ne theilo maw. Khuti leh chu, salupang kuang ah chu a phung upa, insung upa hi thei chu maw. A kum tam leh tawm thu ahilo intin, a khang ah chu kisim ei chu maw. A khang chia dan a maw. Zia ban ah chu ama sâng ah kum upa zaw chu insung ah um lo ma mawng di. A kum a le ama upa deu di maw. Ziate kha hung hi khel khel, ziate cheng khan salupang kuang di kha amau'n, a me chu le amau'n a kihuan uh hi chu. Midang in huan uh hilo maw. A ti leh tu kha sahap tawh sawngsa i gen a maw, sa sawng a ti em, sawngsa ti diam. A ti leh sahap kha hileh a kim khat chawk hi, a sa sawng a puai i ti leh chu a pani ei chu maw, a lang ni kha hi a ti leh sahap chu bangtik leh kipu, sa sawng chu bangtik leh puksak de. Tun, sahap pani chu sawng ahi ta maw. Sahap pakhat mai mai chu puk lo thei lai. A podite nop lo leh sa tha a pani puksak ziang ngai ta chu. Pani ahilo leh chu panuam lo ziangte le mi um ai u kha. Le pakhat, hap khat chawk chu a puk daw, a puk ut u leh le khawk lo. Ahi chu chu, ahiloleh i chawn dan a chu, i chawn dan in chu za nuam lo ahi chu, chu. A pani chu, a lang ni chu, hap pani chu a puk tei tei di maw. Zia chu hintin man thu haw hung kiho zo ta ua, salupang le hung ne ua, insung tawite le a lang a lang ahi, kuang khat ahi, a kikâl hi la pang intin uh. Zia sumtansa sangawng kha, ngapat kha, sabâk lian deu deu maw. Tang 8, tang 9, tang 10 tiang a bawl uh hi chu, tang ni haw kha upa doi chuam leh khaw hausa â ding a, tang 10 bang chu ât nuam uh maw. Hi kha a tang a huan min uh ta, sa dang lak ah thâk uh huan min uh chu. Zia tang khat chiat kha, insung tawite kha a lang a lang ah bang khat intin uh, hawm intin uh maw, an kuang ah kha. Hi chun, sa thil um kit intin maw. Hi chu sumphalsa kiti maw. Hi sumphalsa chu a tekhinna'n, numeinu chu, mo chu sial 10 mante ahileh, tul, gotul neucha hem nang em khat in a man zat kihetna ding sa tang i ti ti cha khu, tang 10 kithil intin maw la. Hi chun tuni hi a man khumte khan sial giat bang a khum tau ti a, a sânpiak ua hileh, a zia kihetna di kha sa tang tang giat ma kha thil kit intin uh hi chu. An kuang a up khawm phat tak a, an kuang a le mo up ziang thei nailo. Pang chiat intin uh, mo thate, unaupa kha maw, becha le ti ua, unaupa khan An ne nailo di a la ngak u tin tin, kuama bubâk le umdok kingak chil chil maw. Phat tak chule ama hung intin, tuni kei u hi sial 10 mante ka hi ua, tuni man la khum zat uh hi, ka sânpiak zat uh hi, sial giat ka sânpiak ui. Zia hi la hetna ding uh tin tin, tang 10 kithil pen kha, mo nei, a pawsalte unaupa kha pian tin simsak intin maw. Tang 10 a ting nam a tin lawi leh belap di a va leh lâk kim di maw. A dik nai a ti leh, a le tu hi la man khum zat uh, tuni la man khum zat uh zia zat hi, a ti a, pakhat zawk kha a pe kit a, sim in a ti a, simsak kit maw. Zia chu hileh, a dik nai a ti ahileh, a phai. Tu hi chu ka man uh zia zat ahi, sial 10 mante ka hi ua, la khum uh hi sial giat ahi, tun la he chiat ui maw, i he chiat nau maw, tunung leh le, ti kha dong kit nalai intin, a kichian tai ti lai le, an ne tai tiu leh, chuti ahileh tin tin phat tak chuleh dan a, sahuai kiti intin zia sangawng a pat a daw, satang pa sawmte kha maw, zia kha hung hawm to en ti. Hawm intin zia kha a nêk chiat diu ahi chu. Ahileh amau kiang ah chu zia salupangte kha, salupang i ti leh mun khat ah chu saluchangpi a, a vukpi chu bêlpi sung ah tha ko hun u ka nei a, salupang a tiu chu, saluchang genna hilo in maw, sa kithat nete a luchang mihiamte kha tina chu. Tak tak le ni tho ahi kha. A ti leh, tu chu sawngsa a khu maw, a sa khu bang ting ting khu a kengsak u hem? Ahiloleh a keng haw kiladok hem, a pum chawk a hem maw? Neu khat i vak gen le. Sawngsa chu a ngawng tan intin u, a luchang leh a sung zosia kha, insung tawite me ding a kha, a hun nuam maw. Tulai chu sa ser po na bel a pu, nidang a chu insung tawite na ven, ken i lai tai bawl leng le insakte hi a poimawna neilo hileh ko le ko lo di, amau le hung pang lo di, mi tawmcha bep, a kihote a bep khai sek in maw. E kha a sung kha hun u, a pum kha sat phel u, phel ni a su khel khel u. Zia chu mo a puaksak u. Chun sawng kha mo tawh kiton tei tei di maw. Mo in sawng kha, sawng kha i piakdaw nung sang a kha maw, in a kha jan giak ngai talo, jan giak hoi lo ahi chu. A jan giak chu phalo maw. Dan leh, a mo sawng kiti chu mo ka pe tai tina ahi chu. I piakdawsa in a giak kit a leh vangpha theilo maw. Kikhen nuam a hem ba hem khat upate'n a ziak a ngai ziak u kha maw. Zia chu mo kha le kipe ta, sawng le kipe ta, zia kha, zia mun a kha giak den lo diu. Khualgam lai leh invengte en vel a le ngan tin u giakna ven tiu. Piakdawna mun a kha chu giak den hoi lo. A sawngsa chu tawh mo chu kiton daw tei tei nai chu maw. In naite hi ua, tulai hiti vaite hin le a bawl sek u. A bang khat ahileh, le a sawng kha tawh ama kha in va tung intin, va koi intin, in a kha thingpi a va dawn em chawmcha va kichun tin, zia leh a nung lam ah a nop le le chia kit le le khawk lo maw. Hi chu zek diak lo. Zek talo, min thak tung ta chu. I thak tung phot phot chu ngai maw. Thak tung phot phot di, thak tung masang si chu. Oi lo. Oi lo dan ei chu maw. Thak tung di, ei le i pani ni, a mo tawh a sawng tawh kiton tei tei diu maw. I kha ei nu kha va tun diu. A ti leh tu chu, sahâp sâng ah chu ei Vaiphei chawn dan ah chu sawngsa zawk chu i la chiapi dan uh ei chu maw. Hile tulai hi sahâp, sahâp a tiu zi pau dik lo khat hi di dan ei chu la maw. Dik nai sai lo ha, siam kawm aw, zia kha dik maw maw lo. Saw, tun ngun gal lamte bawn hi sapum zawn a tiu a, a luchang pum a le piak uh um nalai chu. A leh sahâp a tiu hi bangti kum a, mi min va sua di le ka nuam pua. A mawk siam kawm uh hi maw. Sahâp kiti chu um ahi chu. Tun numei khat chu pawsal a nei le sa kitha, sai thum vei kitha u chu Vaipheite. A masa pen pen ahi sawng hintin, i chu sahâp pani compulsory. Ni vei a kithana phat leh sahâp hita. A hâp khat bep bep maw. thum vei a kithana hi phat tak ahileh, a liang em a mal a hem a kipuak bep ahi chu. A masapen hi pani teitei. A ti leh Vaipheite chu thum vei chu sa i kithanau maw? Ei chu gualluite'n a la bawl sek, gualluite bawl le tulai khang ah chu a la kichipi talo. Kei het ting ting ah chu, man kikhum, a zaw leh man chaina pani chu ka he. Zia kha a chawk a kingaidam tua ahi chu la. A ziak chu sa ni vei ka tha le, ka chanu a hem, amau khan le man didan kha neu khat a hun choi teitei u ngai tho ahi chu. Ahileh ken le liau di, aman le liau di kha, kingaidamna hem hetthiamna kikoi in, a thum veina chu la a chaina kha thum hung gen lo theilo ahi ziak a kha, ni vei a mawk chaisak sek uh ahi chu. A huti leh tu salupang ahi, sawngsa haw chu a kichian tawk ta maw? A ban ah hin mo van ken um zia hi, zia chungchâng neu khat vak tin. Mo van ken, eima custom dungzui a van ken chu a thupi poi. Sengzing ahi maw? Sengzing a puakna din nam ahi. Nam ahi, i chun tawh, tuthaw ahi. Thingtâng mi chu mi lo kuan sei ziak a kha, lo nasêm di ngaituana tuthaw neu, bu tuna di, thaichi tuna di. I chun, ama, a kinu di sathau um khat, samthi le pakhat. I cheng chu compulsory ahi, a van ken lak ah i chun saseng khu a ti ua. I seng kha puan khat a kikhu intin, tulai chu puan dum ngawn i mang tau a maw. Bang etsakna maw le zia saseng khu kiti chu puan dum i mat uh hi. Etsakna um e hilo leh. Puan dum khel khel kimang lo ahi maw. Nidang a puan dum le mi hak hausa tulai hi puan a tam a, na pa thel a bang ing te ei leh. Nidang lai a numei in mui a khek a pat a bawl kiti chu puan dum hile a nei a nei ha, pawsal dial chen di eng le haksa ahi chu. Zia gual tuk a kha puan hak lai kha puan dum hi kuama'n rong la um nailo maw. Rong le siam kawm a hoi le hoi theilona lai maw. Zia chu puan pakhat dial pakhat po po kha khu sek ui chu. A ti leh mo seng pawtu hi a pawtu di khel khel um maw, hilo leh mi khat po po in pawtu. Chanupi, chanupi. Chanupi. A pawsal lamte chanupi khan a puakdawk tete ding. Chuleh zia saseng khu i ti kha maw. Zia pen kha, a pawsal insung ah nu pen pen, a numei ah a kum upa pen pen kipe sek ahi chu. Dotna a ban in chi hitin, nungdap zu leh vaitun zu kiti hi bang gual ahi em? Kichian deu in ei vak genpiak le chun. Nungdap zu a tiu chu, mo in a insung nusia ahi tak ziak a kha, a insung ah a nu a pa thawmhau kha dap ti a kigen ahi maw. Ama um talo. Zia kha ama um talo kha a nu a pa leh a insung mite, a insung tawite haw a kichawlimna ding uh, zu um khat a nutsia piak uh hi chu. Hi chu nungdap zu kiti chu. Vaitun zu kiti chu. Vaitun zu chu, a mo thate ma ma khan in a tun phat leh mo nei ahi ziak uh kha kipâkna a dawnkhawm ding uh, zu um khat dan a nang ti gual a kha thawl khat a siampiak uh puaksak sek uh ahi chu. A khuti leh nungdap zu tawh vaitun zu chu bawl teitei chu la maw, Vaipheite'n i chawn dan uh chu. Kibawl teitei chu. Kipâk um a, chuleh man leh mual chungchâng hin vak lut tin. Khenkhat hin, Vaiphei numei man hi sial 10, sial 15 ti le um a. A khoi pen hi i man u hem ahiloleh tu a thak a VPCte hin, man leh mual chungchâng hi Vaiphei numeite man hi bang gual ahi, thukhâkna a nei u hem? Zia kichian deu vak genpiak le chun maw, tulai hun tawh hun lui a chi pen a khan. Nidang lai a chu, Vaiphei numei man hi sial 7 ahi chu. Sial 7 hi, i chun zia Mizoram, Burma tawh Mizoram kigitna tu hi Burma sung a ta maw. I lai tak a i chên lai u khun, mi pawlkhat khan kidoisakna ziak a kha, numei man kha a ngêk u le hilo in, sial 10 leh sial 5 a la siampiak ziang ahi chu. Hi chu gen leng in sau talo de hi, tichun nga hitin, 15 a siampiak ziang u leh, a zia 15 mante chanaute zosia khan, i phung kibang chiat ah, ama 15 mat leh keu le man lo thei ka hi pua ti ua, a leng u kha 15 hung man khan maw. Ahileh tu hi a um talo Upa Pautinlam Kângvai kha, ama i genna ka het dan ah chun, numei man hi a le mi pawlkhat in 15 man a, pawlkhat in sial sagi man chu i kibat diu ahi tiu in hausa haw leh nam upa bangzate ma kisitua in Sinzang khua a kiho un i chu a tawm a tam umlo dingin sial 10 in kithugual hi tiu a tiu khen sial 10 in a hung thutan uh khen. Ahinla, a sial 10 man pawl ki um, 15 man teiteite le ki um, 10 man lote le ki um. Chu sial giat mante le ki um, sial sagi mante le ki um ahi chu tu hile. Kha a chi dan la chu a tângpi 100 lak ah 60te hi sial 10 a kichi ahi chu. A ti leh tu, ei Vaiphei â ding ah VPC hin man leh mual chungchâng hi tu a thak ahi sim leh dan bawl danglam a nei kit u ele? Neilo. Kei puak chan leh kei het chan ah chu siam danglam umlo hi. Umlo leh. Tu chu ei Vaipheite chu sial 10 man le um, sial sagi man le um, sial 15 le um. A man chu kibang lo. Kibang lo. Hitaleh, i lai tak ah i het diu chu a min mai mai ahi maw. Kuama'n sial 10 le a la pua, sial giat le a la chu pua, sial khat po i la ua, a min kha i chiasak ua ti kha um mai mai. Hileh, a ban ka vak dot ut chu man chungchâng hi sial 10, sial 15 ka he puai, sial sagi ka he puai. Hile le man khi a va khum phat leh in nei lamte hin bang gual in thukhitna maw ahiloleh thu hi a la tanpiak sek uh hem, a man chu a bawn a lâk zing uh hem ahiloleh bat haw a la neisak uh hem, ahiloleh sial pa hi a sial tak ah kipi a hem, ahiloleh gancha dang ahiloleh sum leh pai le bawl thei tho a hem? A hat zote chun gancha a kai u maw. Sial tak tak kai ziangte le mi a umna lai u tu chan ahile maw. Mi a nei zaw ziak ua sial bang chu tui hak hak ta hile le, a va hawl tei tei u, a kipâk tâk lo ziak ua kha sial tak tak va kaite um u. Ahin sial hi a mu hak tâk ziak a hin bawng lam pang a hin, gancha kai tite'n bawng leh lawi a kai sek u maw. I bawng leh lawi chu ahi tâk ahile le, tu masang a khan, bawng ahileh nasêm thei ta tuak khat ahi di, lawi ahileh chu a chang a nasêm thei ahin, lawi ahileh pakhat hi di, ti ahi chu. Hi chun a taksa pian phalo, meima nei a ma bukim lona dem umte haw chu chu a kila ngai pua, kidoi ngailo ahi chu. Hi chu man mala, a man pi pen kiti khel khel intin hi chu man mala maw. Man mala nung ah chu khi leh dâk le um ahi chu Vaipheite a le, i chanauteu, a Thado lamte tawh le kikhe lo ahi chu. Khi leh dâk um intin, dâk khat tu le ken le dâkpi khat ka nei a, hui ei koipiak ta, dâkpi pakhat ka nei hi chu ka pa'n le a het phâk lo. Ka pu sawnte'n a la koi uh hi ta, hi chu ka ni man ah a la lâk uh hi chu. Hi chu sial pakhat ah a lâk uh hi chu. Chun khi le sial pakhat ah chi ahi chu. A ti leh sial pen chu ut leh van a le ut leh gancha ut leh sum leh pai a le kihotuak dan dan, kiho thei dan dan, kiho thei dan dan hi pen hi maw. A kiho theite chu mi, a pawsalte hi a kam thiam u, a puteu ti tai tin, a pu zonteu lung a tuak ua hileh min dum mum mum khat le sial khat ahi a. Vaiphei man chu a khau a khau, a nêm a nêm. Sial 15 chule, thingpi no khat a le kichai ki iang thei tho ahi chu. Hi chu min ei lungsiat u le hi, i gitlo ahile la gawt a ti ei gawt thei kit u maw. A ti leh Vaipheite man chu sial a i ti le chu a let vang a chu a pute tawh a tute kiho thei dan dan a chung chi dei ta chu maw. A pe dite tawh ne dite a kiho thei dan dan hi a. A ti leh man hi a kikhum phat ahileh, khatvei thu hi a kichaisak zing uh hem ahiloleh zia zat hi bat a um hi ti thukhitna hi a la bawl bang gual le a la kibawl sek a hile. Khatvei thu chaisak ngailo. Khatvei thu i chaisak ahileh, a mo hi a dam sawt puai a tiu a maw. Zia chu, lui lai pek pek ah chu, a pathumna i tiu dan ei gen u kha maw. Zia a thum vei sa thana vang hi, ama dam sung a le that ngailo hiu chu. A chapa hem, a tupa hem in, a pute tawh a kilungsiat ua kizop mat kitna ding uh hisapna kha le hi maw. Ama dam sung ahi man kichai ngailo ahi tiu a. Tulai chu a têk deu ta, cha chawi talo hina ka hileh, a chaina le bawl piak piak ing ta a, bailamna khat le um hi. A ti leh a ban ah hin mo van ken dan lang, chun mo in sapuakte haw hi maw, a tunna lamte hi bang gual a kihawm ahiu em, neukhat kichian deu in, kim deu in ei vak genpiak le chu. A sapuak mai mai ti chu gen phot tiu a le. Ahile, a sapuak kha a malte ni kiat than tin, a liangte ni le kila than tin maw. A liang ti pen chu a mal lam chu gen hi ti. A mal khu a kim a kikhen intin, a mei be, a mei, a langkhat lam zaw zaw chu a mei bek tete hi chu. A mei bena a umsak uh hi chu. A mei bena lam chu a lian zaw dan a kingai intin, zia pen chu unaupa bechai ti pen hi maw, ama hi a lian pen ahi ziakin, insung ah ama vaihawmna hi ama chang intin, a pakhat zawk chu zawlpa maw, a zawl chang intin. Chun a liang lam chu pakhat chu a liang le hilo, ei ât than tin uh, a nâk gu tawpna tiang ahi zang tak ah, te hi ât uh zang tak ah, hi chu a hâp lem kiti hi chu. Zia hâp lem chu a chanupiu chang di. A pawsal lamte chanupi maw. Chun pakhat chu a liang hi a bek ah ât thâk ing ahi chu. Hi pen chu chanu neu chang di. Chun a gil, a thithun kiti khum le maw. Zia khu le um ahi chu, zia khu le bawng khat hi ti chan vel cha khat hi puaksak ven tiu. Hi chu a chanupiu â di hi kit nalai maw. Chanupi chu chan a tam e. Dan ah sum tansai tiu kha le a malpi pakhat chu chanupiu chang kit di. A malpi khat kha unaupa. A ti leh, chanupi a te chu chanvo neukhat chungchuang deu ahi chu a ziak a um di. A ziak a thu ta thupi. Chu chanupi lul dan chu maw. Ni dang lai, a thubul ngawn cha hi chu gen ahi. Aw, ni dang lai pek chu mi a thi ahileh maw, a thân cho di chu chanupi ahi chu. Chanupi hin zu a kibûk ah, a gual di kichial khawm ah, thân a chawkpi sek ahi chu. Aman, tulai YVA le ti Pathian awi gam a khang lai le ti ta maw. Ni dang lai i gual kha um nailo hi maw. Hi chu chanupi chan hi a mawpuakna hi a let ta lian ing i kha. Tichun kivuina leh vut paina a ti ua, in hin sualam nga'n tin, kot a kikot, sualam nga kot a kha, veilam kai ahi vut paina a ti ua, i lai tak khel khel a chu thân kicho i kha, chanupi'n a chawi ngai chu. Chuleh dan a sawng i tiu kha le maw. Khualgam bang chan a gam lai leh le chanupi khan bawmlangpi a sa, namkol a puak i ngai chu. Chun gan tui khua le nai cha cha a um tau hila. Ni dang lai chu khua leh khua kichottuana leh ni khat lampi le tam a tam a chu khua le vang maw. I lam a kha vok hawl zai leh le va hawl zing di, puak ai leh le va puak zing di. Ama hi sen a kiseng zia chu mo van ken lak ahile. A doi pen pen a kitêl kuama'n bangma nil theilo, a doi doi a kilâk ziang thei. Hi chu, hi chu. A thaseng lam le a ha seng pen maw. Le seng pen gim a gim ahi chu. A gim pen ti dan ahi chu maw. A ti leh tu kha a sapuak lam kha kihop di dan i vak gen a, mo van ken haw hi maw. A kihop ding dan uh, a tung lamte hin bang gual gual chanvo kihawm ahiu em ti. Mo kham maw. A nute hin, a nu leh pa hin mo kham di mawng mawng a siampiak uh um intin, nîk leh puan bang bang hitaleh, tulai chu thil a tam ta, ni dang ah chu a tam pua maw. Hi a chu puan kiga thaw haw, mo kham di chu a tawm pen ah panga bêk kha a hawm tei tei ngai kha hin. Zia di kha le a nu'n a ga a, ama'n a hung ga a, zia zosia a chai phat tak ahileh mo kilo, kipuina um thei bep hintin maw. A zia kha tamlo ahi chu, zia kha mo kham. Zia mo kham chang dite kha a nêkpi ding ah sahap i tiu sawng kha le ahi chu. Chuleh zia tak ah background dang khat chu, sawng hi a puak lo theilo ahi tiu a, teksiate'n bang ziak hem ti leh, sawng pawlo numei chu a thi ahileh, mithi khaw lam ah, tunna di a nei pua hen, a pawsalte in a chia ahileh nang sawng pawlo a tiu in, a nung lam a chia leh la ka thâkdawsa a tiu in, mithi khaw lam a a siak vai ziang ziang hi sawng puaksak da hi a tiu a maw. Chun, zia kâl lak ah chu pakhat vak zep kit lawk hitiu. Kichênna ding hun a tiam sung ua kha maw, khaw sung a mithi a um ahileh a hun a chawn kit ua maw. A insung mi a lang a lang a thi a um ahileh, pum hai a hai ta kichêng talo. Kichêng kit thei talo mawngmawng ing u. A ziak ahi tiu a, oilo hi. A ti leh tulai dan a chu ti gual haw kha um leh, kum khat zaw a kum kit leh thingpi awm a kipan thak kit ti le tulai kha. Zia chu a bul a thu kipan kit, a bul a thu kipat kit chu kha hi thei. Hi thei ahi chu. A thu umsa kha chu. Thi nam a nam leh hai in, luang in del den ta a tiu a maw. Hoilo. A khuti leh tun, indongcha maw, indongcha insung tawi. Ei Vaiphei pau kha insung tawi ti ti zawk hi maw. Zia kilâk dan hi, insung tawi dite hi chalukim hing khel khel ahi ngai hem? Ahiloleh nupa kop kim haw hile lâk zing thei em maw? Zia chungchâng ei vak genpiak kit le chu. Insung tawi chu, unaupa i ti pen hi chu maw. Tun, zia hi chu mi mawk lau lâk di le hi puai. I insung a ding ah ginum, thuguk le i genpi di. Chun kei bang chu ka thi ahileh le ka chate chu ama cha gual tuk ah, lungsiat a hung enkol thei a, insung thuguk im thei ah, i phatna ding ngaitua dite bep bep kha, i unau a lâk dei chu, i mu i mang lâk di lo. Zawl ahileh chu, lawipha khat to chule, i zawl a chu la maw, hi chu vak lâk thei ahi. Chun, a ban kit ah, a poimaw chu insung tawi chu mi pali u chu la maw le. Unaupa hi, zawlpa hi, chanupi hi, chanu neu pali u chu. Ahileh unaupa chungchâng gen ta, zawl chule gualpha pakhat, vak mat thei ahi. Kua hita le maw, i doina ka hileh. Chun chanupi hi, ahi kit ahileh le, i insung ah a diak in, i nite lam haw maw, eima suapi liu liu a mat kha ahi theilona khat um chu. Thi ni man ni leh, a luang kiang ah kichu di pen kha, a tawi di pen le hi ziang phat tak ah leh kibuai ahi chu. Zia chu i nite lak ah le a kâng deu lam, neukhat thi ni man ni tuak ahileh le ama chu neukhat vak awng thei deute kha maw, zia kha phazaw ahi chu. Chuleh, zia ban ah chu chanu neu chu, mi fel, mi ginum ma ma ahi tho ngai chu. Tileh tu chu, insung tawi haw i lâk chai phat ahileh amau mawpuakna chi chu maw. Amdan chu zawlpa'n zia sep di, chanupi na chu zia hi ti chu, zia chuleh ei vak genpiak ngal le chu. Unaupa chu a in neipa hi, tun mo dong di ka hi tak ahileh maw, zia chu unaupa tawh kei, midang gen nailo ding, unaupa tawh kei ten i kiho ing ka tin u, a pha sia gen ing ka tin, sui ing ka tin u, a pha i ti phat leh, chun, chanupi tawh chanu neu tawh zawl kha nitâk khat ko kit ing ka tin, zu chêp khawm ing ka tin u maw. Zia gual in insung vai ka hawm ei, hi gual ei kipat diu ahi, ti'n ka tin. Zia chu le kei ti di le hi talo. Unaupa'n a gen le ta chu. Ahileh, a mawpuaknau gen le tin maw. Unaupa hi tawh chanupi hi, insung ah lailung chang pen ahi a maw. Khualgam ah mo dawn di hita hen la hileh, thil thupi bawl di, insung min a bawl di taleh, unaupa tawh chanupi hi kuan ven tiu. Mo dawn di hita leu maw. Zawlpa leh chanu neu hi amau mawpuakna chu in ngâk ahi chu. In lam thil kha a felna. Amau kha mo va dong intin aw, a hung tun phat tak u leh zu le bûksa la koi intin u, an le huan minsa la koi intin u, sa me hile le, a nêk ziak thei ding uh kha koi intin u, gam pawt chi hilo eu chu. Amau hi in ngâk, insung lam thil bawl di khat te, gam lam thil bawl di maw. Hi chu kikhiaknau ahi chu. Ama bo chu a mihing chanupi le a um lo ahileh chanu neu in a tha hung sâng a maw. Chuleh unaupa le ahi theilo ahileh zawlpa'n a vak sâng thei tho a, zia ni â ding ah chun. ti ahi chu. Ahileh le a mawpuakna mawngmawng chu hi dik lo. Ahileh zia cheng chung ahi, i thil bawl di, i kin bawl diu chu, kin i ti leh, Thazote pau ahi sak u, ei di puau kin chu, insung a em thil khat bawl di um. Zia kin kha a let ahileh, chanu val, i suapi numeite, koi ta leh, i chial khawm ah, thupi bawl ni chu chanu val tampi i chial thei ah i pansak a. Te kha, chanupi hi zia ni tak chuleh, a supervisor a pang bep hin tin a nasêm pang talo. Zia kha sêm u zia chu, a thil a thuam diu ama'n a hawl kim di maw, a suktuapi di. Hileh unaupa chu in neipa thasâng ah thu le la gen maw? A lung le gel di, thu le gen di, mawpuakna zosia le a puak di. Sum leh pai, chanupite, chanu neute haw kha, van chawk di bang di um le le, unaupa hi paisa i kusak ngai chu lam. Ama'n, ama thuneina la bawl di hita maw. Tileh chu, insung tawi i siam hile le, a sep diu a bawl diu bi nei chet chet ahi Vaipheite hin i la siam dan mai chu maw, i pu i pate chu tileh chu, a la pil ma ma zing, a la khawhe ma ma dan, a la hi dan u chu maw. Insung tawi pat le vak het thei hi la. Zia san chanu valte cha kha, a nikhua â ding ah kimang ahi a maw. Sa bâk khat khat cha kikhaipiak a chu ahiloleh, sa min sa maw. A tang i ti ti cha hi in lam ah la malcha me ding kiti, tul khat khat cha hi kithilpiak a kipi ahi chu. A thawn u chu in lam kisawl lo. A tileh, zia chu a bul lam ah i vak gen diu chule hi mai thei hile le, luangkai dawm man ti pupa chawn dan hi maw. Kei vak het ting ting ah chu a dik a dik lo ka he pua, a lei dal haw le, a khup, a koi tha ding, a phong ding khel khel um ti kha, um in ke zia kha, zia pen hi luangkai daw a kibawl dan hi ei vak gen piak le chu. Zia kha luangkai dawna hi pua maw. Man i khum phat tak u le maw. Tun ken, man khum ah ka chia ta hile, bawng kha sil dingin, sil thasâng in bawng ka kai ta in mai in, mun khat in ka hen ta. Hi chun bêl ka dâk a um tâk lo ziakin, dâk hi a matna di le i nei ta puai a chu, bêl i pua sek u chu dâk thasa. Bêl i pua khu a meaning helo tampi um chu lam, dâk thasâng a i puak u hi chu. Hi chun, sum i puak u hile, hi thasâng hung hi sek nalai chu lam. A zia chule i het lo ahi chu. Ahileh bêl tawh, sum tawh, chun, bang khat lutuam lai sui maw. Zia kha leh i puak sek u hi chu. Zia lutuam ti chu pate, zana ah pa dil kop tina hi chu lutuam chu. Lai sui kiti chu nu taigâkna a nu'n thakua a sung a hung puak kha, zia a gim hetpina a kipâkpina kha a puan chen di kipia, pa chu lopina i chansak khu tina hi chu. Ahile, i patung ta. Lutuam a hem, lai sui a hem chu i lâkdaw i koi masak pen lo ahileh zia mu masiau chu man thu kigen thei kei lo. Hi chu bang zia em ti leh a nu a pa zana kha i va bawl lo ahileh mi lungna ahi chu. Hi chu tulai chu a meaning e pua, lungnat dan le he dik ta pua a. I hetmil gam tak ziak un. Zia chu lutuam lai sui kha leidal va lan tin u, leidal kha a thal a koi di. A thal a kha i koi a, lutuam a hem, lai sui a hem ahiloleh numei chang khat ahileh lutuam le lai sui le pani ni nei hi chu. Zia kha koi masak pen di, zia hi ka lai sui uh, ka lutuam uh ti di maw. Koi di. Zawphat leh zia hi sial nungzui ding ah ka hung puak uh ti a, bêl, dâk thasâng ah bêl puak kha zia kha a sung khel khel lo le le a kiang i koi le le a sung a koi ua le chu. Zia kha i bang kha ding. Zawphat tak chuleh sum, sial nungzui dang ah, a phawi ding ah sum i puak ahileh zia sum kha le a zia puan chung ah kha maw, i va koi di. Zia kha hintin, a leh amau kha va kiho intin uh, i bawng kai kha le va en intin uh, i lawi kai chule a en uh, a dem kai nai, a dem kai paw nai a tiu le maw. Chule a no neisa khel khel le hung ngai sek a maw, bawngpi hile maw. A pinu chan ti haw bang ahi. A leh i en ah ka doi nei ti leh insung unaupa khan a pang che a tumpi ti a va bet khel khel le chu. Bawng chu a bet di. a tumpi khat khu ti khu va beng intin, hi chu ka doina hi ti etsakna kha maw. Thu gen lo le le, amau a kha tawh le, amau sia tawh le kichia khawm thei tho ahi chu. I kichuam ho chang leh kha lut phat tak ahileh amau in bang khat intin uh, en intin uh, thil puakte le i sum puak zat kha le sim intin uh, bêl chuleh en intin uh, phat tak ahileh zia zat zia zat hi man chaisak hitiu, ti a, amau a hung kithupuknau kha le hung puang intin uh maw. Hilo, leidal kha a thal lam hilo, a khup lam ka tina, a khup lam ah kikoi hi chu. I kha ka la nau a tiu ahileh, vancheng kha suadok intin, leidal kha thal intin, leidal thal sung ah chun i cheng kha aman koi lut ta ven tin. Leidal ahi khel khel chu bang hem i ti leh, leidal ah chu bu i sep chu nêk di leh nêk lo di kisep ngel a chu. Male, kingeldok i chu i nêk di bawlna, i a chu man kha i nêk uh hi chu. Zia chu leidal koi chu. Man nei etsakna hi chu. A khup lam kha leh ne nailo, a thal lam ah leh nêk dai, lianna hi chu. A ti leh, a leidal chu kithal talo leh bangti ta di leh? A leidal chu amau in a thal diu chu lo, a lâk ding uh ahileh. Aw, numei lamte'n a thal ding uh. A in nei lamte'n. Ei u khan maw, a kuan lamte ti tai ti maw. A kuan lam hile, a kuan lamte khan a leidal uh kilan tin, ahiloleh amau le hung choi ta ven tiu, i hung lâkpi un ti le hung lan tin uh, zaw leh khup in tin uh maw. A khup lo le le khup piak ngai chu. Hi hi khup chung ah kha i thilte kha i koi di maw. Zaw leh amau a lungdam u, ka la nau a ti phat tak ui leh thal in tin uh, a sung ah koi kit diu. Hi chu pau sese lo le le lungawi tak in a la tau tina hi. A ti leh i chawn dan uh chu, a gun a gun eng khat ahi chu la maw. Leidal i vak mat khel uh chu mat thei tampi thil um a, leidal khel khel chu i vak ngaitua hile chu, khangthak tin chu leidal kha a lam a tu bang zik hile kihelo hile tu chu kihe chian a ta chu maw. Leidal chu khoi a, nêk di nêk lo di ngelna hin tin, zia kha kingel thiang ta, nêk di ta tina kha thu ta thupi sa lo. Ti leh tu chu mankhum chungchâng i vak gen hi maw. Luangkaiduana hi i pu i pate'n bang gual la bawl em zia le vak gen kit ngal in. Dan a bul a gen uh kha luangkaiduana kiti i hun i nei pua a maw. Chu thivui theina a ti ing a maw. Luangkaiduana hi zote lamkai hin a thu hi a la ha gen uh ahi a tiu ahi kha. I hun le i mangkha ing a maw. Luangkaiduana chu um lo ahi chu. Zia chu a nu leh pa kihotuak ah chawngmo ah kipuite hilo ngal ua kijampi ahiu leh, a va kipuangte khan puan a keng ui i ti kha maw, puan tawh zu bêl tawh a keng ui i ti kha hi. Vaiphei chawn dan chu a he pen la hi, Vaiphei sung kiti le kigen khial lo mai thei hi maw. Ziaziak a chun ka vak dot ut khat kit chu, chawngmo kiti haw hi nidang lai no, tangval lai ti diam a chu a la chipi ma ma le hi mai thei. Tulai hin chawngmo kiti hi i chipi nalai um ahiloleh, tu a masa lam i vak gen masak gual a khan, i chawngmo a lâk lo ahileh kipute'n ei gam thei chu maw. Hile tulai zia chawn dan pa kha i zui nalai u em maw? No hun lai tawh tu hun lai hi neukhat ei vak genpiak le chun. Pute a khel khel chu tulai hi a chi ta pua maw. A ziak chu mihing hung tam phat ahi, ngaidan doidan le a kibang ta pua chuleh pute cha chu va doi thei ziang lo le a la um thei malai. I vang a siat ahileh, zia haw kha um thei ei tak ziak a khan. Chun, Christian ma hi phat u hi bangma cheng hile i ngainêp thim u. Chun, chawngmo i ti chu um tho ahi chu. Khenkhat chu a neu lai u, a pawsal dite'n a kipui uh. Kângbawm ta kihelna, ai gi a ga ding a san tu le kipui uh. A kivâk sei leh tu kum 16 vel hi, numei taksa chia dan a thil a het phat tak ua hileh maw. A tak chuleh a pawsal kiang a giksak uh. Amau mo ahi lam u le amau le kihe ngailo maw. Zia kha a um u ite chu, chawngmo pui dan chi khat ahi. Chawngmo pui dan panina chu a let nung u dan a, zu va kibûk a kidon khai ta maw. A leh tulai a hi zia gual khel khel a khai bawl ta pua. Tulai le chawngmo lam i bawl u hi. Chawngmo kiti chu doi tak ah, lul tak ah, kipâk tak ah i lâkte kha chawngmo dan ah, pawsal i neisakteu zosia chawngmo ahi chu. Chun a let nung hile le maw. Chun i chawngmo lo ah hin kichen dan phat um a, kawnglaw a ti ua. Kei bang chu ka pute chanu a hem, kuate chanu a hem khat kha ka doi ziakin a in u kha a chapa pan un va pang in, a nau va sêm sêm in, a tawp in hung kipui leng maw. I kha kawnglaw a tiu chu. Kawnglaw kiti maw. A ti leh tu'hin a ban vak chi zom zing hitin. Pu a ti leh Vaipheite chawn dan ahi maw. Kinol kimâk chi dan tungpi khat chu maw, a chi dan tângpi khat chu i vak genpiak le chun. Kinol hi a case hin le hung paw deu a maw. Kinol lam pang hi tu masang kha vak gensa leng, lawite hon Vaiphei man hi sutawm hi tiu in kinol man tam hin ti haw kha le ngaidan a nei um maw. Hi chu a thil dik thei puai, numei hile nol tâk maw mawte um kha hin maw. Zia kha maw gen tam thei a, case dungzui a gen le hi ti haw kha ka gen kha maw. A leh kinolna chu hiti ahi chu. A numei hi a pawsal âng ah ginum lo tak in um ta hen la hileh, nol thei ahi chu, sial khat, sialpi khat leh salam kisat intin maw, vok kithat intin, ankuang kisiam intin, hi chu kinol ahi chu. Hi chu numei gualluite kinol dan, hi gual chu zu bûk intin maw. A panina numei hi nidang lai chu cha neilote haw hi maw. Zia hi a va thak kit ziang ua, va nol le um bêk sek lo. Ahile le, a hung kinaksiat u leh a min ah chu sial khat chu kai tho tho a maw. Cha neilo ahileh, hiti chu hi chu ahin, a pawsal phalo maw. A pawsal in a zi âng ah nungâk dang po sai a, khawlai cha po le va nei ziang ta kiti kha, a hung kihasiat ngal ua hileh kiha bawl thawi chu zia chu gen theilo ahi, a case in a puk ahile le a tângpi chu sialpi leh salam khat chu hi chu. A ti leh tulai hin, tu la genna chun sial khat leh salam ahi. Tu hun lai tawh i vak ti ahileh, nidang lai kinol kha zangkhai in la hem, ahiloleh tu hun lai hi zangkhai zaw in la hem, nangma vak et dan a maw? A hun dungzui ah mi dinmun dungzui hi a kikhe diak pua maw. Nidang lai le sial khat lawdokna di chu ka tei a ka sai chu lo. Tu thopi pan a nêk di hawl lai a kha maw, sial khat le a hak ka hak sai chu. Tulai a bawn hi a bai zaw ta hi. Tulai hi lakh 10 a tiu le le, a mobile lam ta in sa in tha va lâk vak a, hi chu va mu thei khat hin le a um ta. Sial khat leh salam khat chu haksa zaw ahi chu nidang lai. Tu hun lai sâng ah chu nidang lai hun chu haksa zaw ti maw. A dinmun. Tile, dotnop ka nei chu, zia cheng chu phot intin, ka kipâk a maw, buai kawmkâl nang le taksa lo kawm kawm le le, hun manpha lei piak ziakin ka kipâk a. Kei le ka kipâk e. Chibai ti aw, kipâkna chibai. Ahi, khangthakte'n hung hemil kha nau ka ti. An chi haw hi ka zik ziang a lam e. A ti leh, Vaiphei chawn leh khan chungchâng ah hin maw, khangthakte'n khonung khonung le le a mu thei ding uh, lekha zik ahiloleh articles ti haw vel zik la la nei kha em? Zia lam kha hi, i custom hi Christian i hi nung u hi, i ha tha suk talo tau a, i custom i culture hi la, ei u identity hi ngal a maw. A leh Vaiphei khat chun Vaiphei pau le he dukdak lo, Vaiphei um leh khan le helo kha, a da um talo i ka ti. Hi chu a diak ah, VPC ka hung lut nung ahi, ka lut nung ahi, research scholar haw hin, zia Vaiphei chungchâng hi zik ding ua ti leh a material di la mu sek lo maw. Pakhat khat to tek se upa khat chu dot thei a heu a. Ahi chun le sim lam a umte'n sim lamte umdan bep gen a, mal lam a umte'n malte a bep gen un, bukim theilo maw. Chu pawna ma ma ing hi chu kua ei sawl le hilo, a VPC in ei sawl le hi puai, keima mimal ah, te chu ka tai suk ka tai to a, Kawmte, Maringte, Chirute, Gangte, Thadote, leng ahi, i kibatpi ho ho bang gual um em ti haw hi ka he nuam ah ka dong suk mai ahi chun, a tawp ah kha VPC â ding ah kha Vaiphei thusim chawmli khat ka ti, bu khat ka zik a maw. Zia kha chu a phachuam ma ma hina, bang khat research bawlte'n a ha lâk khop mai u. Tu khu edition, third edition kha VPC office ah um nalai intin, second edition tiang kha le kichai zo ta, kizo zo ta. Hi chu ka zikdok ka kei kipâk ma ma ing ka chu. Khangthakte'n a nei tau. Bang hile le Vaiphei chapa chanu khat chu buai ta pua'n a. A dik le le, a dik lo le le, lekhabu'n zia gen in ti a pehchâk ding um thei ta maw. Hi chu ka kipâkna ma ma hi chu. Zia chu zia dungzui ma chu tu hi pawl 9, pawl 10te, 12 tiang MIL ahile, a bik khat khat tu i gen uh haw chule bang a them zaw lak ahile ka pansak ahi chu. Aw, a pha chu la maw. Kipâk a um a, khangthak tamtakte'n maw, Vaiphei chawn le khan hi mi kiang ah kua'n a he di aw tin dot vel vel ngai talo maw. Zikdaw ah, chawk ka mu thei ding la la zikdaw ziakin maw. Ka kipâk tak zet ui ti chu la chung in a bik tak in kipâk thu le ka vak gen kit u hen lang. La hun manpha lei piu a, buai kawmkâl a nang le taksa hat lo hile chun le maw, tuni hun lemchâng tak mai ah i chawn i khante haw i vak genkhawm thei ziakin ka lung a dam a, ka kipâk u, kipâk etsakna'n kichibai hitin maw. A zaw leh, maban le le khangthak tampi'n zia ka het bêk u tu ei zia lam hi ti le hung um mai thei ahi maw. Zia haw chu um tâk le le, a lemchâng khat pen pen hung dong zel ding ahi. Nang le lungsiat tak in le het ting ting kha ei hung genpiak zel le chun ti chule ka vak chial utnau leh ka vak dot utnau hi kit hen lang. I pu Liankhawthang, ama hi Vaiphei Literature Society ah chairman ahi, chuleh VPC General Headquarter le hun bangchan a hem, Secretary Culture and Custom a la pu tawh, Vaiphei chawn leh khan dan i kiholimnau chu zia chan chun tuni â ding hun sak hitin u. Tangkai Gihoi YouTube channel thiltute'n, i chawn dan, i khan dan ahilole zia lam kai hile hung bawl un hetnop a um hi ti a um chun comment haw le ei bawlpiak zel dingin le i vak kihetsak kit u hen lang. Chun thiltute haw leh ngaithatute haw zosia i chawn i khan uh Vaiphei pau ah, tuni i vak holimnau i vak het diu chu insung dongcha i tiu hi hilo in, insung tawi ti mat zawk ding, sahap tilo in, sawngsa ti mat dingte bang hi i la hekhial tau a. Hile tuni'n i pu a pat hin hetdaw thei in a um a, pau le a dik zaw mang dingin i vak kichial sawn sawn kit u hen lang. Thiltute haw zosia leh ngaithatute zosia Vaiphei chawn leh khan hi hechian be dingin i bawn un, i ngaithâkteu phatchuampi ngei dingin le i doisaknau leh i vak kichial sawn sawn hen lang.